โอเคจังลูกคุณสมจับประดามเทตีมวยแบบยืนติดได้ยืนตัดเซซินตะสิบเหล่ามวยม้าดำไปเอาพุทธอันนี้จังแบบยืนคืนตุ่มรุงแบบนั้นยืนไอเพื่อการเอาพุทธจนวนบ้านปีจุ่มเรือจุ่มเรือตีมวยคือยืนเผื่อวิ่งจุ่มมวยนั่งซีเอายืนบุญสตัตมันม้าจังยืนไอเอาพุทธเวียบานดึกเหนือโอเคจุ่มเรือตีปีแต่ออกนี้เผื่อวิ่งจุ่มมวยนั่งซีเอาแต่มวยสเตตเมนต์เด็กก็ปัญญายังเผื่อจมวยนั้น escape sequence หรือก็ special symbol โอเคจังก็ที่ฮอท่า double quote เนี่ยจังยังเผื่อวิ่งในขนมซีเอาหายใหญ่จังไปยังเผื่อวิ่งมวยเทียดวิ่งหนึ่งทัวร์ไอซินแตกในขนมซีเอายังนั่งเอลเลยตอนนั้นโอเคจังยังกูต้องเสียวิ่งแบบไม่ดำไปไอทัวร์กลางเย่จมวยนั้นนี่นั่งแบนតែតុងមួយដាប់មកខ្វតនឹងបានអូខេអញ្ចឹងយើងមានអីនៅក្នុងការងារដែលលោកគ្រូឲ្យឬក៏ symbol special symbol ដែលលោកគ្រូឲ្យមាន slash n slash b slash t អូខេ double slash ហើយនឹងអូខេ slash double quote និង slash single quote អញ្ចឹងយើងសាយកវាយកមកប្រើនៅក្នុងនេះទៅចាំមើលថាយើងអាចប្រើវាបានអត់អូខេអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាអាចចូលមកបង្កើតបច្ចេកមួយមកឥឡូវលោកគ្រូសូមបង្កើតបច្ចេកថ្មីមួយអូខេនេះ control set មកវិញសិនមក save វាទុកមួយអូខេអញ្ចឹងយើង save វាសិនលោកគ្រូដាក់ test1.cpp អញ្ចឹងក្នុងឈ្មោះបច្ចេកលោកគ្រូ recommend អត់ឲ្យប្រើ dot clear ទេបើសិនជាទាំងអស់គ្នាចង់ dot clear គួរតែប្រើសញ្ញា underscore ទៅណាចានេះជាទម្លាប់មួយដែលយើងប្រើវាយូរយូរទៅទាំងអស់គ្នានឹង flexible ឲ្យតែដឹងតែឈ្មោះបច្ចេកទាំងអស់គ្នាអត់ប្រើ dot clear ទេតើណាអូខេអញ្ចឹងគ្រប់ program ទាំងអស់ពេលទៅសេបច្ចេកទៅលេខ dot clear ហីប្រើ underscore ឬក៏ប្រើ dash ក៏ប៉ុន្តែ program ខ្លះទៀតដាស់អត់ដាស់ទេអញ្ចឹងជាទូទៅប្រើមួយ underscore ល្អជាងអូខេអញ្ចឹងយើងពលា syntax យើងសិនមក syntax ទី1គឺ include io stream ioអូខេអញ្ចឹង recommend ឲ្យទៅសេដៃដោយសារទៅសេយូរយូរទៅទាំងអស់គ្នានឹងចាំ syntax នឹង automatic ហីតើណាទី2 using namespace ហេ std ហេហើយនឹងទី3គឺ in main អញ្ចឹងជា default syntax គឺមានប៉ុណ្្នឹងតើណាអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាចង់មិនចង់ត្រូវតែចាំ syntax ប៉ុណ្្នឹងសិនអូខេហើយ statement ដែលយើងត្រូវសរសេរគឺយើងសរសេរនៅក្នុង in main របស់យើងនេះអញ្ចឹង in main mean សេខុសហីអញ្ចឹងនេះនៅ block នេះគឺយើងអាចសរសេរ syntax C++ យើងបានចង់ប្រើអីធ្វើអីគឺធ្វើនៅហ្នឹងត្រូវណាឧទាហរណ៍ចង់ see out អាចសរសេរនៅខាងលើនេះបានទេណាតោះតែដាក់វានៅក្នុង in main អូខេហើយក្នុងការសរសេរ code ទាំងអស់គ្នាកុំដាក់វាស្មើអញ្ចឹងគេឲ្យ see out អូខេហាយើងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងគួរតែ tab វាចូលខាងក្នុងមួយដើម្បីឲ្យយើងមើលទៅវាមាន structure របស់ code នៅក្នុងហ្នឹងហើយ code យើងក៏វា clean ដែរតើណាអញ្ចឹងការសរសេរ code ឲ្យ clean ឬក៏ឲ្យអ្នកក្រោយយើងមើលទៅវាស្រួលមើលគឺយើងសរសេរតាម structure វាមួយមួយហើយមាន comment នៅក្នុងហ្នឹងតើណាអូខេឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ធ្វើអីយើង comment code ឲ្យមួយឲ្យគេមកហើយពណ៌នេះប្រាប់គេទៅថាយើងចង់ធ្វើអីអូខេអញ្ចឹងតោះនេះឃើញ syntax ខ្លះអូខេគេប្រើ std បែបនេះចុចចុច2អញ្ចឹងអាហ្នឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាយើងគាត់បាន include using namespace std នឹងមកឯងតណាត់អូខេអញ្ចឹង syntax ខ្លះគឺគេអត់ប្រើ std ទេគេដាក់ cout យកអញ្ចឹងមានន័យថាយើងបានបើក using namespace std នេះមកនៅខាងលើតណាត់អញ្ចឹងបើអត់ប្រើ using namespace std នេះទេអត់អាចប្រើ method cout នឹងបានទេតណាត់មួយទៀត cout មានន័យថាម៉េចមានន័យថាយើងធ្វើការ output នៅ statement ណាមួយនៅក្នុង C++ តើណាអញ្ចឹងអានេះជា method មួយប្រើសម្រាប់ output string integer ឬក៏អីផ្សេងៗគឺយើង output នៅនឹងទាំងអស់សំខាន់ឲ្យតែបង្ហាញគេគឺយើងប្រើ cout ឯងហើយតិចទៀតទាំងអស់គ្នានឹងស្គាល់ cin input ម្ដងវាយបញ្ចូលពី keyboard យើងគឺគេហៅថា cin ឯងតើណាអូខេជាការងារយើងទី1យើងចង់ធ្វើអីគឺគេចង់ឲ្យ output my name is អូខេ error អញ្ចឹងលោកគ្រូសុំ copy ទាំងអស់ហ្នឹងមកគេឲ្យផាសវាចូលនៅក្នុង string យើងសិន
Ok, dương ai đã việc và to liền trên máu. Ok, that awesome. Chân tập đề tập học này thưa cái output view mà bật toát bạn nè. Chân khơi view load sở nhà có ho mày, cứ error rồi, còn nắp. Chân dương mà mưa nó khăn ông ní cứ string view và chop đói, view bạc ở chập đám đói, double quote nâng và chop tới quên đói, double quote được nè. Chân mà statement ní, view cứ chỉ string đại miên ở khăn ông si ao bởi dương. Chân sinh tạng bởi dương cứ miên double quote sở mẹp om string nâng. Chân tại tôi một statement để dựng trong output có việc miễn double quote không nâng đại chẳng biết phương oi ao blue ní nơi khang khéo double quote bạc đấy từ đó chứng dương thử thử mày cứ dương thử phở special character bởi dương ngày cả lại nhận ok chẳng cái miễn slash ấy slash double quote chẳng dương phở slash double quote mùi máu ok chẳng biết phương oi bịa blue ní sẽ thật được không double quote hoặc vùng cho A, ok. Hai viên thật được khả nông bằng đông này string bởi dưỡng đại miên được khả nông xin tạm bởi dưỡng nặng. Ok. Cho single quote. Single quote có kê recommend này dưỡng phở slash nâng đại. Ok. Cho như miên single quote chẳng luôn bảo mán chẳng luôn P. Cứ nơi cả lại I am này muối nơi cả lại that is này muối. Ok. Chẳng nơi khả nông xin tạm bởi dưỡng cứ dưỡng thật bởi giặt cả lại nâng tích đó khi ai mà mưa nó khi nông I am hay nâng that is chứ I am ní cứ chỉ ấy bây giờ vậy khi nông về xa ở ông lễ cái hào tha apostrophe thật rất ok chứ that is ní có chỉ apostrophe đại có bà tay đó khi khi nhìn mất sinh nhà sinh khi nhớ mũi trắng mũi và chà chứ là nâng có thật bởi nhạc đại tôi nói nó khi nông xin tạc program bởi dự chúng bộ viết chỉ single quote nhưng thử ai viết trên chỉ single quote bài miệt bộ viết trên bài cha mấy viên mình chỉ single quote để thật đó trong bộ đầu học này mưa tới cơ thể sập bệnh sập bớt lúc viết cháo thay viết trên bí khi bỏ riêng mình là bây giờ trong 3 tháng lại nó cứ chỉ single quote ok chẳng riêng miền special character riêng chỉ nôn pi ấy cứ slash single quote nên slash double quote trong đó học này xa để bạc viết mới thay rắn thức viên miền Eru ấy cả lại hoặc ok chẳng mùi ní cứ viết phép dương my name is ok Era I am from Odessa my eyes are blue chẳng blue và dương cứ thân được nóng double quote nâng ấy toàn át ok hay single quote dương gọt trên bị slack mà đại toàn lại nâng át ok chẳng và to mà tiết cứ dương thưa ca brick line viên mùi mùi chẳng là bây brick line viết dương thưa mạch cứ dân phở slash ăn ok chẳng dân break line nó lại nè nơi hàng mục I am đi muối là bây giờ viết cho phật toát ok phật to mà tiết nơi hàng mục mai đi muối tiết là bây giờ viết cho phật toát ok phật to mà tiết nơi cái lại hàng mục đẹp is đi muối tiền ok hãy dân xe với tục máu hãy run với mà đòn tiền ok chẳng program dân thưa ca cho phật toát bài này my name is Era. Chẳng những slash ăn muối viết với cả break line mà giờ dừng muối. Ok, I am from Odessa. Chẳng viết, ok, output statement vẫn đang hay viết với cả break line muối tiền để sao dừng hở. Tại tôi chỉ muốn slash ăn. Ok, cho bớt slash thi bánh. Dừng hở viết gì mình với cả đọc liền, thẹp. Mình nên hay dừng cho chuyện mà thẹp. Toàn át. Ok, chẳng hạn mình chỉ spec tế cứ chỉ thẹp. Spec xin thép xây được cái nông program bởi dưỡng ok, chẳng xe mẹp thê tí mùi bởi dưỡng cư miên phân nặng hãy cho thê tí phí cư tự ngọt nế thư ok, presentation tẹt tôn cho mùi nâng ok, topic đây là cụ bản là sáng tên nâng hãy đưa cái này thư slide máu thư bọt vào hàng tích tớ ok, hãy chăm mọi ăn là word code được cái nông ok, editor bởi dưỡng chẳng miên phân nặng tự ngọt nế miên cho ngọt lấy ai xua bán hay bảo mình trường hợp lấy tế là khu cho tư ca nghiệp và toàn tịch như thế nhìn trường hợp lấy ấn ok trường hợp mình tế dương ai và to ca nghiệp và toàn tiệt bản ok chân dương cho đo ca nghiệp tí cư dương dây dòng PC in chân C in nít kịp hở viên mách nó khăn ông xin lập lập bởi dương chân dương ai xa xe viên mà đoàn tiệt máu include ok, IO stream
chẳng là cũng chia riêng ao từ ngọc nia hạt từ xe bia mà đòn hai mà đòn tiền mà cao phải check mũi từ xe mà đòn mà cao phải check mũi từ xe mà đòn mà ok to mà tiền using namespace ok std chẳng từ xe bia để buôn phèm phải check tới từ ngọc nia bậc con chỉ trăm tay vậy man ok chẳng không lấy dương phải return ok zero mũi máu return zero ok chân c in chân muốn được đo c in là khu ai data type sân float này a chân float này mình đây thầm mấy mình đây thế dương và căng vài bò p cứ a hay được b đại vi store tốc đồng lấy chứ chúng luôn tu sửa hiện tao nát chân với ai phở ban chỉ mùi được đọc cho mùi cho p mà pay cho của man giờ lúc mới đầu miên có biết nó bị khởi cứ dương ai phở đồng lấy được bạn tiếp ý cứ lục cụ xong phờ chỉ mùi đằng xí áo ok dựng output mùi máu input value a đọc liền mùi ok dựng đặt xí in xí nhà phủy tâm mốc á mẹ xí nhà phủy mau vinh á dựng phờ chỉ mùi đằng xí in ok dựng đặt thằng a màu tiếp ý dựng xí áo ok mùi tiếp cứ input value b ok hãy dừng thuốc ca sĩ in ok đầm lại bi dương trộn to mà tiết dương thuốc ca sĩ áo rồi cả dương bà ca và lại bỏ mũi tiết phương chỉ ri xáo các bạn này còn bạn đây hot tiết dương ai sĩ áo bạn sĩ áo ế bộ gọi bì anh ấy cứ ca pra sorry sĩ áo dương sẽ khó hấy cứ ca pra phòng bốc nó không là tập phòng bởi dương mộng nó không ca output bởi dương tại nó chân ca phở bài bánh ní kia sơ đi cầm bên mà nè có bà tay đó hay sao là bóng sân thả ta vía tại nó ca bàn ọt ok chân xe với tục mũi hay dương sao là bóng răn mà đón tiết ok răn với đào điểm bạc chân bộ miên error ấy cứ vi lột màu ấy chân vi ở dương input đồng lại A cứ đặt đọc cho thầy in thơ máu vì ở dương input đồng lại B chứ dương đạt tham học thấy chơi xam sập hay dương in thơ màu chân sử dụng khơi xam sập chơi pram thử ớt ok chân dương ai time string nên đi mùi tiết đạt thơ ok the result of A bột ở B A chân nơi cái này cứ dương thử miên concatenate string cái hàm thả cả to string cho kia chứ nó không xin lập lớp cái concatenate string bạp mạch rồi có cái to string bạp mạch lọc đơn ớt kia dương ok chứ nó không bán keyword mùi tiết đây concatenate mình đây đã to string chứ bởi dương phở nó không xin cứ style xin phở không xin sáp xin why sort by zip say php say ta nát chẳng chăm là keyword nâng tới hay ai search hồ mưa màu concatenate ok chẳng như đã thả concatenate mùi nè concatenate string time string mùi tiết máu in C++ chẳng bởi chọn phở nâng nông program say tiết đô để C++ nâng tới program say tới chẳng sống khán dân đăng keyword vì tha đặc biệt nâng cái hào thá to string rồi có concatenate chẳng mùi ní string concatenate ok ai check mưa máu ok chẳng đặc biệt to string mà kế cứ kế phở A cứ kế phở sẽ nhả bột địch nìa tỏ nát ok mùi ní cứ bột bột địch nìa chẳng dương màu apply bột nâng nó không ok cái lại ní máu chẳng vì lên error nờ cái lại nè chẳng A hay nâng B nơ để error chẳng nhận đã thương mày để sao A nâng B vì cứ chụp hòa bột à lâu do vì tự bột mùi string điện chẳng vì chạp đám chạp bỏ lại cái này lại nâng này ok chẳng như miên mà show bài mùi tiết cứ dừng đặt thế float result ok hãy dừng đặt nơ thoảng đi máu result smile cho mùi nâng A bột ở B ok to mà tiết cái lạnh to string ní cứ dương vô rải bỏ đi sao vô một prà ok chẳng nơi đại error đại đại chẳng mình đi tha ca to string đại phở sẽ nhạc bộ nó cứ ở trong trời ok
chẳng dừng ai mưa từ một và to tiệt nông đấy amin phải chạy tế miền đại bột mùi vậy mưa không việc pho kịp ok chẳng hello bột ở world smile nâng hello world chẳng mình ai string bột string smile nâng string to nè cho bò sân chia dừng phở string hai dừng phở chữ mùi nâng flower tiết thao vi to nè bài phẩm mạch ok chẳng nông đấy kia mình recommend appending string mùi ok chẳng có toán khơi như vậy dòng p integer như nghề in its string ok chẳng học miên tế học miên bạch chép ok có miên bạch chép đấy chẳng dừng ai thêm keyword mới tiệt concatenate string with ok in integer rồi có float nữa rồi còn numeric ok chẳng như ai mưu trong stack overflow tích tới vì ai miên ca concatenate string nâng ấy chẳng mùi ní kia miên string name hay string age chẳng viên xe mai đừng chóm thì mùi mập hay mùi chẳng như cua để thua bài mấy đồng bày ai ok to string bàn ok chẳng như ai check mưu tinh máu trong ní miên lại to string ở dương ọt ok cứ kịp phở bài này mình đây thay dương phở sẽ nhớ output cho nguồn phi đòn ok chẳng dương sao là bong apply mà đòn tiệt chẳng bài nâng hai dương phở bài này màu chẳng lên nhỏ rồi toàn áp chẳng bảo viên chỉ string đôi khi nít dương ai to string đôi phở sẽ nhả bột còn bản này bảo viên chỉ data type sinh khi nít dương thử to string đôi phở thì mình sẽ nhả output chẳng là cụ xong phở thì mình sẽ nhả ní xong hai viên thay chỉ thì mình sẽ nhả output đó nè toàn áp chẳng là bây đại dương chỉ chơi khi nít PC++ nếu mất sinh nhà này là cụ xong hào thả output nếu mất sinh nhà này là cụ xong hào thả input đó đó chẳng phê đại tờ xe code là cụ nâng tờ xe thả see out input oh sorry see out output chẳng bên này là cụ xong xe phía see out nếu mất sinh nhà output nếu phê đại dương phở see in là cụ nâng thả see in input chẳng bên này thả là cụ xong xe phía thả see in hay nếu mất sinh nhà input ok toán đó nè khẩn là mùi phải trả tới mùi phải trả màu ấy ok, ở lớp xa tên result bắt, bắt lại những tiêu đấy chân ở việc tớ sẵn dừng ở dùng khăn ở randa tức bà này ok, chân dừng input tờ lại tìm mùi máu đọc mùi chơi mà rồi ok, enter mùi ok, đọc pi chơi mà rồi mùi chân tờ enter máu chân the result a of a bộ bi à mà phê mùi mà phê bấy bộ ai mà phê mùi đọc mùi chẳng dừng cả kênh này vì luôn anh đó trừ ọt và trừ dừng anh vừa chỉ cả bạn còn đó chân xe mẹp ca phở phía input trên việc khi bót cứ bạp nâng chẳng dừng thử phở xe in đi mùi xe mẹp ca read input cho việc khi bót cho tới program bởi dừng ok hai tầng ọt ní ai ọt đạn đi cả bạn này ọt đạn xe ao cả bạn này ở tiêu hoa tha dừng comment xe ao chào comment xe ao ok chẳng phải để run máu cứ dương thời ca input pi đong đây khi nè còn đã vi admin chơi nhây từng ọ toàn áp ok chẳng phải run program máu vi chơi bài nè chẳng chơi bài nâng cứ đó như thầu input pi đong đây khi nè đọc chơi đọc mập hơi chơi mập hơi tự vi chơi như đi xả lợi dương toàn áp hai ca input ní để sai dương thưa ấy dương ọt đặt description nói vi C out input value A. Ok, C out input value B như chân tử. Còn đó, nó bây giờ dương phở C out cho mùi viết. Mình nên hả, dương bị bỏ nền đi ông bí K input bởi dương nâng sân. Nếu được gọi dương đặt thay thò lại viết. Còn đó, hay bởi dương đặt thay thò lại viết tế. Thì ổn nha bà con chìa khơi đặt crosser lột mà ổn đăng thật phụ ấy tiệt đi. Còn đó, thì chân chân nói input nâng output dương miên phần nâng. Hay thì ổn nha ai trả xe code tam style na của bạn đấy ưu tiên ho cái này ní nhưng anh đạo viên để cho cái niềm che của bạn đấy làm bấy đó cái niềm đằng hà ô mùi nắng chia input box ok c out box a c out box b về chân từ toàn áp ok cho nên cứ chia cái kênh này nè sắm anh muối trong bờ tầng học nia chọn phù phò bô phò đọ phò cún còn đấy đồ à đi xả lý từ bô đọ cún chạy từ toàn áp
โอเคហើយឥឡូវនេះក្រុមដែលតាក់ទងជាមួយនឹងเคสទី2នេះគឺមាន2ក្រុមហើយក្រុមទី1គឺក្រុម data type ក្រុមទី2គឺក្រុម variable អូខេអញ្ចឹងដល់សល់ក្រុមទី3យើងធ្វើជាមួយនឹងអីក្រុមទី3 conversion ឬក៏ convert data type នឹងឧទាហរណ៍ថានេះជា float អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់ធ្វើការកណនាឬក៏មួយនេះជា in អញ្ចឹងយើងចង់ធ្វើការកណនាឲ្យ result ចេញ float អត់អីទេតោះណាក៏ប៉ុន្តែបើទាំងអស់គ្នាយកអានេះជា float ដល់ពេល result របស់យើងឲ្យវាចេញជា in វិញអូខេ sorry ចាំតិចជា in អូខេអញ្ចឹងអានេះ possible អត់โอเคអាចទាយមើលថា result ចេញអត់អូខេដូចថាវាអត់មាន error ទេឥឡូវយើងសាក់ run សិនអូខេ run វាមួយមកអញ្ចឹងវាឲ្យយើង input តម្លៃ A លោកគ្រូដាក់ 10.111 អូ sorry ខុសហើយខាងខោ 10.13 ដងអូខេ 12.13 ដងដែរអញ្ចឹង result យើងឃើញ22ចូលនៅក្នុង C++ អត់បញ្ហាទេនៅពេលដែលទាំងអស់គ្នាប្រកាស numeric data type ផ្សេងគ្នាហើយយកវាទៅធ្វើការកណនាក៏ប៉ុន្តែ result នៅពេលដែលយើងដាក់ data type ជាអី result វានឹងចេញទៅនឹងអញ្ចឹងអានេះលទ្ធផលវាត្រូវចេញមែន 22.22 22.22 1ក៏ប៉ុន្តែវាកាត់ទស្សនវិជ្ជាចោលបាត់នៅសល់តែចំនួនគត់ទេចុះណាអូខេក្នុង C++ អត់អីក៏ប៉ុន្តែក្នុង program ផ្សេងអាចមានបញ្ហាអូខេអញ្ចឹងបើសិនជានេះលទ្ធផលយើងបែបនេះលោកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូន convert អា variable result នេះទៅជា float វិញតើយើង convert វាបែបម៉េចអូខេយើង convert វាបែបម៉េចដើម្បីឲ្យវាចេញលទ្ធផល 22. ប្រមាណโอเคអញ្ចឹងដល់អ្នកនាងបាន keyword មួយហើយគឺ float into float អញ្ចឹងយើងចូល Google ទៀតមកហើយយើងដាក់ថា convert in to float in C++ ជា program ផ្សេងទៀតដូចគ្នាអូខេអញ្ចឹងគេប្រាប់យើងថាម៉េច it sort of what would happen in C++ if you reinterpret case double to un អូខេអញ្ចឹងចូលមើលក្នុងនេះបន្តិចហើយមើលខាងក្រោមទៀតមកមាន gig for gig អញ្ចឹងមើលក្នុង gig for gig ទៅវា logic ជាងអូខេអញ្ចឹងការ convert បើគេមានប្រមាណនេះ into float in C++ in C programming click លើវាមួយមកអញ្ចឹងយើងចង់អូខេ convert interval នេះទៅជា float អញ្ចឹងយើង convert បែបម៉េចអញ្ចឹងគេប្រើជាមួយនឹង static case float in value ទៅណាអូខេអញ្ចឹងយើងសាកល្បងប្រើអានឹងដែរមក static case float copy ប៉ុណ្ណឹងហើយយកវាមកដាក់នៅណាយកវាមកដាក់នៅក្នុង result យើងនេះអូខេបើកវងកញ្ចក់មួយហើយបិទវងកញ្ចក់វិញគឺបែបហ្នឹងហើយយើងសាកល្បង test មើលម្ដងទៀតថា result យើងចេញ 20.8 អូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍លោកគ្រូបញ្ចូលតម្លៃ 12.11 អញ្ចឹងទៅមួយទៀតគឺ 13.121 អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹង result យើងនៅតែ 25 ដដែលអញ្ចឹងមានន័យថាអា float ដែលយើង convert នេះអត់ដំណើរការទេណាត្បិតតែវាអត់ error មែនក៏ប៉ុន្តែ result យើងនេះគឺអត់ទៅទេអូខេអញ្ចឹងរក solution បន្តទៀត convert វាបែបម៉េច convert into float in java អត់យកទេគឺយើងយកវានៅក្នុង C++ នេះអូខេ C# JavaScript អញ្ចឹងអត់ឃើញពីពណ៌នីទេយើងអាចមកមើលតកតងជាមួយនឹងនៅក្នុង website ផ្សេងអូខេ website នេះគេប្រើជាមួយនឹង case float អូខេអញ្ចឹងមិនដឹងថាជារបស់ C ឬក៏ជារបស់ C++ ទេអាចយកវាទៅប្រើសាកសិនអញ្ចឹងយើងប្រើជាមួយនឹងអី caseCase T ឬក៏ KE អូខេ Case Float ចឹង Float នេះអត់ប្រើនិមិត្តសញ្ញានឹងទីគឺប្រើគ្នាបអូខេចឹង N ជា Value វិញអូខេចឹងមកមើលឡើងវិញ Case T
thì chân nông ní rồi chân mình chỉ xin tạm bởi xin phần phần tôi nói chân ai check và to tiền C++ into float casting ok nếu khi nông stack overflow chân mình ai nâng thử chuẩn chuyện chân kịp hợp static case nâng tận này ok to từ mục tiết có mình static case này ok chân static case này cứ ok cứ chưa xin tạm bỏ C++ hơi còn bản tế dương cua tại đạo viên nơi cả lãnh nè chân lục hủ sông đỏ viên màu vĩnh dương ai đạo viên nơi khăn ông này ok hãy chăm dương output viên tam khỏi chân đạo bàn tế cứ eo rồi vậy static case chân lục hủ sông đỏ viên dương màu khổ mà toàn tiết đạt theo result ok tạo mất tiết là của thua ca convert result nâng ok đói oi viết smile chỉ mùi nâng vài bỏ mùi tiết cứ để chỉ ọt thử tiết xa sân static case mùi nè result smile nâng result smile nâng result luôn viên nâng ok chắc mình nên là viết chỉ in the dial nâng nè đa tu chỉ in the dial ok xa sân bọt đa tiết cho em dương convert các bạn đây là cục cất thả bọt đa tiết để ra result thì chỉ in strap vậy ok đọc chơi đọc đọc chơi đọc muối mà một phây tại đây chân bởi dương miên float muối tiết o smile sorry on smile tiết hãy dương oi float cái này ní o nâng từ tua cho đồng lấy để dương convert ok chân cái này ní dương output o vậy chân cái này ai nhận đạt ok đọc chơi mập hầy sorry chỉ lo mấy đọc mùi chơi được đọc chơi đọc bì ok ọt đào đi khỉ chân conversion dương ọt đào vậy chân crom đại căn conversion ok rồi có data thai convert nâng cua tại phở ấy cái này nâng còn đó là bây ai convert đồng lại nâng mau chỉ float bên bạn ok chứng toàn lại nâng á nâng khi dương đại convert ok đại phở đi chỉ crom tí 7 thử á crom tí 7 rồi crom tí 4 convert data thai convert đi chỉ crom tí 7 crom tí 4 thuê ca nghe chỉ mùi nâng vải bò và crom tí 5 đưa chỉ literal chứng dương ai check mơ ca nghe dương mạng tịnh máu ok mùi ní ok crom tí P data type convert crom tí 7 cứ vải bò crom tí 4 constraint hay nâng literal crom tí 5 operator ok chứng tờ lọc màu crom để căn operator bình mình đây thầm mạch ưu tí ho lại đi muối chân lực khu miên đồng lại float A hay nâng B ok chân lực khu assign đồng lại A smile cho mùi nâng đọc assign đồng lại B smile cho mùi nâng ok đọc mập hề hay lực khu phở if mùi chân if A smile cho mùi nâng B ok chân là cụ đừng thua ca xì ao muối thế xì ao A equal B ok chân xua tha ở statement này vì output chơi nhận vì thua ca xì ao đi ạ là P để A smart dot B smart một thầy hay ai A smart cho mùi nặng B chân bên đây thế condition dương ní cứ ọt bật tì thử ọt ok chân càng nghe để viết thuê nộp trong xích áo ní cứ viết ọt đào ấy lưu tra tại A smart dot B smart dot này ok chân dương phương ca print máu cứ viết nâng ok chân là tập hall A equal B vậy nè tổn ọt chân bật xin dương đô viết A dot B mà thấy dương ran máu ok chân vì ở miền A trên màu ấy từ tỷ A equal B này ở thử tí
chừng condition vía error ấy mà đón tiếp cái này cứ author statement ấy đừng on ok chừng condition là cái nông if này cứ biến bài nhà hàng ai phải smile bị đó rồi còn phải smile mà đó rồi còn mày test sẵn ok lưu đặt smile bị đó ok chừng này thử ấy chừng dùng phải smile smile bị đó smile mà đón với smile nâng dương assign đầm lại ok chẳng được tiêu hoa tha A tôi chừng B chẳng vì cứ lạc khăn bật đấy chẳng dương phần thì mất sở nhà tôi chiêng mọc ok dẹp tạm mưu sân chẳng tạm tôn chừng mùi nâng statement dương vì thư tả đại ok A equal B vì đây là mệnh để ra lạc khăn dương bật A tôi chừng B chừng mà dương đạt thả A thông dương B vì output chơi nhớt ở đây chẳng hạn này cứ chỉ ca comparison rồi biến ok to variable chẳng khi dương đại căn kháng ok operator cứ dương mệnh sắc xa lượng if này tế cứ dương sắc xa từ lượng niềm mất sinh nhà này chẳng nó khăn ông xin lập lời dương miên niềm mất sinh nhà ấy khác operator miên đôi chìa arithmetic operator comparison operator ok logical operator miên này tiết between operator ok miền là sở nhà n sở nhà o chứ nó phải nâng chứng lược viên cho mọc hoặc mọc ở đây tạo một operator tạo nát ok hai example viên là không đi mùi mùi ai lục khủ máu phở chứ mùi if có ban phở chứ mùi a có ban đây ok còn đá dương hiện thôn những cái tích là xa operator ai phở ban lưu tra nà tại miền if l condition nhưng dù viên được compare đồng lại ok còn bà ta bởi tượng học nha rô về thi xa nha đồng bây example ban đã ọt chăm bách không phê đồng lái có lo đại cho ta phở chân nộp mấy gì mấy cứ đạt được nông nặng ok anh chân sắp đà nâng miên đập bần nâng tế hay tượng học nha ai vô ca nghiên nâng tử mưu bỏ tó hay tiện tôn chung mùi nâng crom để can thay convert chân lưu cụ nâng chui support nâng bây đại kênh dư convert ọt chỉnh mùi tiết crom để can hang operator và sân chia cho operator mà hot off là cô đừng chui support lại những đại ok ở quân trần đừng off nhiều